Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. India kedei ge heleutewbe ge pezitatbe pui pe zi ne Lata Mangeshkar zinai keriekeu zie 11 dam mai ge COVID-19 positive test tewpat ze reuki ge la lei ze sa lei. Lata Mangeshkar tingkum 92 heleutewchibe pui COVID-19 rarit nra ze Intensive Care Unit, ICU, doctor zai nurse ne pehî nsangne petenbe bam Breach Candy Hospital reuki ge lamui lei ze pechu ngua bambe pui Rachana ne sa lei. Pechu ngua bambe pui Rachana ne sa ze Lata Mangeshkar ze COVID-19 rarit nrabe ze serious tew mak lei kane doctor ne penui du kechiam gai ze ICU ge bam ra lei pelam ane pa ze na ka pie mi ze pie ra nang de lei ze kacheu lei. Lata Mangeshkar ze Indian film industry ge pa gume pezitat ze heleutewchibe kau ga rei de lei, Hindi film sangkat si suan ru kie ze heleu record tew gai de lei zai India kua kecham kecham gene du record tew gai pui de lei. Zai ne Lata Mangeshkar National Film Awards lu chum ngau gai de lei, zai Dada Saheb Phalke Awards, zai ne Bharat Ratna Award ngau gai kau de lei. European Union Parliament gu President pedung ruage pesuitewbepeu David Sassoli zinai keriekeu zie 11 dam mai Italy gene peringting kam gai di lei ze sa lei. Marasam pau gaibe sai sui ze David Sassoli du reuki zikum tingkum 2021 duikeu zie 26 ge pa hang bam mi mak ze pung gai kau de lei ze kacheu lei. David Sassoli pa tingkum 65 railangbe tew ze tingkum 2009 ge European Parliament, European kedei gu kesa kerangme wangherua ze nduibe bam ge pekeu gai kau de lei zai pakenabe ge du nzeu ze ngam gaipeu de lei. All Tribal Student Union Manipur, ATSUM ne danai keriekeu zie 10 hema mai ge sa ze, lo 12 Manipur Legislative Assembly election tingkum 2022 Manipur State ge first phase voting railangbe tew ze vote pharabe mai ze kenakeu zie 27 ntak mai ge vote pharabe ziegene anui Hill District ge ntak mai ge vote pharabe mai chang dibe ze anui Hill District zai Hill District gu Assembly Constituency ge ziemmena du tew ntham ge ba changbe ra hang ziegene ATSU, All Tribal Student Union Manipur ne Election Commissioner du Hill District Manipur ge vote tu rabe mai pa tingnaimikpui ntak mai makbe kedabe tingnaimikpui tew gai lau ze kiam gai de lei. ATSUM, All Tribal Student Union Manipur ne sa ze lo 12 Manipur Legislative Assembly election tingkum 2022 vote pharailangbe mai ntak mai ge changbe ze ning hereu lei zai anui Christian community Manipur State ge bamme leine ne aize degum tew ra mei ze ning ze bam lei ze kacheu lei. Keraibe ge Punjab gu Chief Minister tew gaibe peu pe zi ne Captain Amarinder Singh ne political party kechibe lepe pe zi ne Punjab Lok Congress ze danai keriekeu zie 10 hema mai ge sa ze pe gu party symbol kanchatbe me pelui ne perimba rangliabe hockey stick with ball pekoi tui nthabe nai nggitpui lei ze sa lei. Zai Captain Amarinder Singh ne sa ze aipau pekoi tui nthabe nai nggitpui wangrabe Assembly election tingkum 2022 kenakeu zie 14 ge teilung gu lei, zai naka â pe gu party Punjab Lok Congress ze pekoi tui nthabe nai nggitpui â la de lei, golchen rabe runne de lei ze sa lei. Manipur government ne zinai keriekeu zie 11 dam mai ge AFSPA hingde Armed Force Special Power Act tingkum 1958 India sipaime hang rezie chibe zai penui suitew ra pei gaibe anui publicme du rehei ra kakabuakbe bam disturbed area ge kai ra pheu gaibe hingde Manipur State anui Hill District area leine Imphal capital city kai kezau mak ze tingkum 1 hang kesin gai rai de lei. Aipau leusi hepat kaibe ze Special Secretary Home H Gyan Prakash ne Manipur government La Ganesan ne sandu gaibe sam Imphal city kezau mak ze anui Hill area district leine disturbed area kakabuak bam zai mi kangime bam lei ze sa lei. Noble Prime Minister Shri Narendra Modi ne namai keriekeu zie 12 sumai tinggi kunta 4 ge Tamil Nadu State hangge kechibe Government Medical College 11 video conference online gene lepat kai gu lei ze Prime Minister Office ne sa lei. National Capital ge COVID-19 rarit ntu chu ze bam dege Delhi government ne private office nai restaurant tewi sa ibe ne fuibe ki tingkam ne re lei ze hepat kai de lei. Anui ne chidau bui lei, keraibe kakge private office nai restaurant tewi sa ibe ki ne fuibe ki mina cham ze pak ra hang tew gai de lei. Zai Delhi Disaster Management Authority ne zinai keriekeu zie 11 dam mai ge hingde kechibe pepat ze restaurant zai private office leine tingkam ra lei zai private office ge hetatewme leine miki gene hetatew zu rai ra work from home tew lau ze rang gai de lei. Union Health Ministry gu marasam pau gabe sai sui ze zinai keriekeu zie 11 dam mai ge India kedei ge COVID-19 rarit nra ze positive test patme mina 1,68,63 me du positive test pat lei ze sa lei. Chime ruge South Africa kedei gene patbe COVID-19 rarit pezat kechambe zai lasuntewbe Omicron rarit ze India kedei gene ka 4,461 la de lei ze Union Health Ministry ne sa lei. Zaine Omicron cases 4400 rastro kat lungge Omicron rarit gene nra ze i rai dime pelane tew ze 1711me i rai di de lei ze sa lei. Union Health and Family Welfare zai National Vaccination Drive gu report sai sui ze India kedei ge COVID-19 reu kaploi lume pelane tew ze crore 153 lakh 70 sinime du kaplu de lei ze sa lei. Zai zinai keriekeu zie 11 dam mai ge India kedei ge COVID-19 reheu first dose railangbe dose nai pakenabe dose second dose kaploi lume pelane tew ze lakh 76me du kaplu de lei ze Union Health Ministry ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.